mae mor boblog gyda hynny, mae chi, mae'r cynnwyr yn cynnyddu. Edrych ymlaen at yr profiad mawr, diwedd y prynhawn wrth gwrs, ond ar hyn o bryd, da ni yn dal yn yr her agored. Mae un o'r rowndiau cynderfynol, Paul Dyke ar un, Kevin Williams ar ddau, Ilan Rhys Jones ar dri, Dion Hughes ar bedwar, Gareth Lloyd Evans ar bimp, ar Rhys Jones yn y penderawn ar y chwech. A gynta, Rhys Jones yn cael hwyl dda iawn, dyma fo, mae fi Arwyn Maes Trian, a un o trefnwyr y digwyddiadau mawr yma o ran mynd allan i gynifio ar hyd a lled y byd y teulu a'r rhedeg carfannau anferth. Dyma chi wedyn Gareth Lloyd Evans y fan hyn, gynifio'r profiadol iawn o ardal Tansanan. Dyma ni gwrw golwg wedyn ar stondin 2 a Kevin Williams bachen lleol ydy hwn, ond ar bedwar wedyn Dion Hughes yr ystodiau hirion ar hyn o bryd am y tro cyntaf i gystadlu yn yr agored dwi'n credu ac yn cael hwyl dda iawn arni hi. Mae dipyn o gam i fyny o'r adran hun i'r adran agorad ac mae hynny'n cael ei brofi gan y cyflymdra maen nhw'n wynebu fan hyn, maen nhw'n perfformio yn eithriadol. Cymryd fawr iawn mwy na 20 eiliad i gneifio un o'r wyn ma. Wrth gwrs, hynny ddim byd o gymaru a Jack Fagan oedd wedi cneifio un oen mewn cneifio cyflym y ddiweddar mewn 15 eiliad ar yw 9, ar yw 9, 15.9. Felly dyna rhywbeth i anelu ato fo. Dyma ni Gareth Evans a'r Rhys Jones i mewn efo'i gilydd ar gyfer i chweched oen allan o 8 yma, y ddau o'n nhw'n arwain y gad felly ar hyn o bryd, ond safawr rhwng y bechgyn ma ar y safon yma wrth gwrs, maen nhw i gyd yn gyflym y dros ben ar ddau er enghraifft Kevin Williams yn cnifiad arbennig o daclus yma na. A mi bydd bob un o'r wyn yna yn cael ail olwg lawr ac ail asesiad ohonyn nhw lawr yn y gorlan gefen ma cyn penderfynu pwy sydd yn dod i'r brig, ond cyflymdra yn un o'r asesiadau pwysica wrth gwrs, cyflymdra sydd yn dod â chyflog i'r bechgyn yma yn y pen draw nifer o ddefed maen nhw'n gallu gneifio mewn tymor. Felly ar bimp, dyma chi foed i hwn, Gareth Lloyd Evans yn dyn defed trwyddi draw. Ac wedyn, ie, ar chwech wedi ochr o Rhys Jones ydi hwn. Y ddau ond nhw'n nabod i gilydd, y ddau iawn o'r un cyffiniau o Gorwen ac o Ddyffryn Clwyd. Tra ar un wedyn, Paul Dyke ydy'r bachgen yma, hwn wedyn yn gynnifio'r bach da o'r cyffiniau yma. Ar bimp o fynnag, da ni'n canolbwydio ar hyn o bryd, ar Gareth Lloyd Evans, mynd i fyny agor y gwddw na, gwarchod y glis, rownd â fo, hanner crif er mwyn mynd rownd yr gwddw na, cyn agor allan, llenwi'r grif yn llawn nhw'n, er mwyn cyflymu lawr ystodiau hirion na, un dros yr asgwrn cefn fydd angen, cyn efo godi'r oen yna rhwng i goesau, ac dechrau camu nôl i wneud yr ochr dwysa, tacluso rownd y gornel yma na, da ni'n dweud, a wedyn, dan y gesel, cyn mynd i'r ystodiau hirion ar y goes yna, y goes sy'n talu'r cyflog ydy hon, maen nhw'n edrych ymlaen, ond drychwch yn y cefndir, Rhys wedi cyflymu, mae'n amlwg, ac i mewn ar gyfer i wythfed tu ôl iddo hon fanna. Felly Gareth wedi colli bach o amser yma na o'i gymharu ar Rhys Jones, ond ar ddau yn y cyfamser, bwrw golwg sydyn, ar Kevin Williams i weld sy'n mai o, wwa mai o'n gorffen yr seithfed oen, mae'n un ar ôl gen o fynta, felly yn y gorlan. Pwy fydd pen campwr Cymru o fan hyn yn rwle mae'n mynd i ddod, mae'n ddeuna honyn nhw'n herio i gilydd i ni gael gweld pwy fydd yn cynrychioli Cymru yn y garfan yn erbyn Seland Newydd ar ddiwedd y dydd yma. Ai Rhys Jones, ai hwn di'r bachgen, ai dyma'r tro cyntaf iddo fo gael cynrychioli Cymru tybed. Neu ai fydd o yn Kevin Williams. Rhys Jones rwan yn mynd ar hyd yr ochr ola yna, tacluso o dan y gesel, lawr a fo, 1, 2, 3, 4, a Gareth yn agos iawn tu ôl iddo fo, ond dwi'n meddwl mae Rhys Jones yn mynd i fynd â hi o eiliad neu ddwy, bwtwm coch i Rhys Jones ardderchog, clyngwchiadau mawr iddo fo, Gareth yn agos iawn ato, Gareth Lloyd Evans.